Þessi þáttur í bóði Blush og Omnom. Heru, við fengum til okkar gest. Já, við fengum til okkar mjög ungan gest. Já, yngsta gestin sem við komið inga. Já, það, já, einmitt. Mm-hmm. Hann stórstjarna á Twitter. Já. 17 ára gamall. Mm-hmm. Í Borgó. Hann í Borgó í kvikmyndagerð. Mm-hmm. Og já, þannig að... Hann var... Drullu fyndin. Já, hann drullu fyndin, drullu skemmtilegur og hefur mikinn áhuga og eða svona áhuga. Hann talar mjög mikið á Twitter hérna bara kvenréttinda baráttuna mm-hmm. og hérna öll svona hita mál í samfélaginu rauninni. Algjörlega. Eða svona flest. Mm-hmm. Og já. Já, viltu kynna gestinn? Já, ég kynni til leiks Jón Bjarni. Velkomin, Jón Bjarni. Velkomin, Jón Bjarni. Takk, takk, takk. Þú smá blöytur? Ég smá blöytur, svo sannlega, svo sannlega. Það grenjandi. Takk fyrir að koma. Já, minnstamáli. Það bara. Hérna, það mjög, hafði mjög fyndið sko að við séum fáðið vital út að þú ert töluvast yngri. Já, ég það. Hvað ertu gamall? Ég 17 ára. Þú ert 17? Ertu byrjar í menntaskóla? Byrjar í mentó, byrjar í mentó. Hvað er menntaskóla þín? Ég í Borgó. Núna. Borgó, næs. Yes. Það fílaði vel. Já, bara mjög næs. Sko. Býtu, ertu vastasæk? Nei, hvað er nei, nei, það eru 05 átunum, þau eru 16 ára. Já, ég 17 eru 04. Já, ok. Og eru að fara annaða núna. Ok, hver er það 05, 04, 04, 05? Já, var alltaf 99 eitthvað svona. Já. Sko, ekki lengur. Þetta er mjög svona áhugavert því að þú ert bara til þá nýbyrjar Twitter, ekki? Jú, byrjaði í nóvember. Þú byrjaði í nóvember? Ok. En þú kemur svolítið svona sterti núna ekkert tímann. Já. Bara með, af hverju, þú veist, hvernig byrjaði það? Var það eitthvað eitt tweet bara og svo? Nei, sko, maður fari alveg í dítila. Já, já. Já, svo þetta bara... byrjaði bara eitthvað svona, þannig að ég var bara eitthvað skoða Twitter. Bara, bara ég var svona, bara follow eitthvað svona, bara frekt fólk eitthvað svona út í heimi. Og svo bara vinkunum mína sem í Vestló og fyllt að krökkum á Vestló sem byrjaði bara í, bara á Twitter. Bara, maður langaði bara að starta þessu aftur af því að þetta var svona, bara svona húmór, þetta var svona eitthvað svona kjánulegt aldrei. Mm-hmm. En, svo bara sá ég að hún var að læka fullt af tweetum frá veslingum og ég bara lækaði að byrja að follow og það byrja allir að follow og dannið tilbaka það var bara svona, það var bara 100 manns á forutinu að bara svona láta eins að þetta sé bara eitthvað group chat það var bara, og þann, svo byrjaði fólk að reyna að fyndnir og þá byrjaði fólk að fá fleiri og fleiri followers og byrjaði það að það svona úlingatvitt já, það byrjaði svona úlingatvinnir 2.0 og já, svo þetta, já Já, ok. Því þú fóst úr bara, ég veit ekki alveg hvað varst með, en segjum bara 100 yfir í 3000. Já. Hvað er komið marga núna? Ég nálgast 2900. Ok. Sem er, já. Og það er bara, þú ert mjög virkur. Já, já, ég er mjög virkur. Þú ert mjög virkur. Ég er enn að róma nýr, tónum mér. Já, þú er einmitt búin að tvíta og ætlar að taka pásur og svo er þess að pásur ekki lengur endur en kortir. Já, og svo kemur alltaf eitthvað ógeðslega þrem tími setna, já. Ég komin úr pásu nú tekið mig pásu það er, já, ég viska þannig En þú nota Twitter miklu frekar en Insta eða TikTok Já, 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 bara komin bara hundlega alveg Instagram sko. Það er bara Það eru við svona gömlu sem erum á Instagram Nei, nei, það er Ég held að segja frekar gömlu eru á Twitter sko. Já, þannig það er sko. Gamla fólki eru á Twitter sko, og er ennþá í meiri hluta Já, en Hvað hérna, þú veist, af hverju, ég, það fyrsta sem ég hugsaði svona, þegar ég sá á þess að tvíta, á þess að 17 ára, á þess að tvíta um alls konar bara svona kvenréttindi og þú veist, stjórnmál og eitthvað svona. Mm. Og þú veist, hvaðan kemur það, þú veist, af hverju brennur svona mikið fyrir, þú veist, kvenréttindum? Bara alinn upp, Þannig. Bara feministi, sko, ég held að sé líka bara algengur og algengra, sko, hjá bara öllum, bara jafnöldurum, sko, að tala bara hann, þetta líka bara alltaf hot topic hvernig þetta er, sko, gaman að tala og gaman að leiða þetta líka, sko hvaðan kemur ég? Vestu bæ, bara. Vestu bæ. Bara þú varst í haga? Þann, sko. Var í haga, sko, já okay. og bara mamma og pappa og... já, bara mamma og pappa skilin og hann byrja hafnafyrði ég er alltaf að höfbruga svo henni, sko gett en er þetta hérna, þú veist eins og maður sér ekkit það marga unga stráka vera svo mikið að berjast fyrir eins og einhver stelpa og opna sig kynferðisbrot. Þú veist, það eru vanalega vinkonuna sem eru bara eitthvað, þú veist. Sko, það eru ógæslega mikið, en það bara hljóma smá illa núna, veist, það eru ekki bara jafnmarga, allir með jafnmarga, þú veist, fylgindur og ég. Já, það er kannski. Það fá ekki jafnmikið platform og þú veist, þetta var, já, það er basically bara þannig. Já.
Hvernig byrjaði þetta með, þú veist, hvaða tvít léti fara á toppinn? Er það ekki bara ná máli með tónlistamanninn, þú veist? Jú, ja, það var eitt á undan, bara snakka sig, einnig við á undan. Það var því, ég var eitthvað að tala um skinny jeans. Skinny jeans, skinny já. Skinny buxur og bara fólk tjúlaðist. Og við fórum upp um eitthvað 1000 followers á 25 tímum. Býttu, byrjaði þú skinny jeans, bífið? Eiginlega, já. Eða það? Já. Svona ef að fólk veit ekki hvað hann er að bíf var, þá getur eitthvað. Það var basically bara svona, mér finnst það rókslega fyndi, bara eitthvað, ég man ekki hvernig títið var, þetta var bara eitthvað, ég tala ég man ekki. Nei. Bara ég bara tissa skinny buxur og tala hvernig allir yfir 25 voru að nota það. Og, já. Þú ert þess að tím víðar buxur. Ég tím víðar buxur, ég samt í mjög blautum buxur, svo það virka mjög skinny, núna, já. En annars er það ofta speggy, sko. Út af því að mér erst ennþá, ég er ennþá svo tvít þess að fólk er eitthvað. Já, þetta bara fendið, sko. Þetta svona ennþálega running joke, sko, ennþá Twitter. Hvað þá skinny jeans og strákum eða stelpum? Nei, bara öllum, stelpur og strákar. Ja, ég er alveg stundum í svörtum þröngum buxum, já. Já, þú ert samt í... En þú ert í við núna? Já, mjög við í buxum, bara... Bara fyrir þig. Neldir þetta neyður, sko, já, þú vissir þetta allt, sko, já. Já, ok, þannig, þú byrja að byrjaði skinny jeans. Mm-hmm. Já, já, já. Hann byrjaði ferillinn, sko. Já, já, okay. Svaka ferill, sko. Twitter ferillinn, sko. Já, já, en jú, þetta þar fór það eins upp, sko. En þú ert líka þekktur fyrir að vera ákveð svona savage, sko. Já. Þú svona lætur alveg hlutina, þú veist, þú segja bara eins og þeir eru, skiljum. Já, já, þú veist, maður þar stundur bara að vera þannig. Já. Og það er alveg, þú veist, ennþá þannig, sko, sérstlega hjá úlningum kannski. Þá er fólk ekkert eitthvað svona reyna að berga vinnunum sinni eitthvað hér. Nei, eða eitthvað hann er svona passa sig. Í dag er allir OnlyFans og... Já, já, nákvæmlega, allir OnlyFans. Borg og ferillin búinu og tvítar eitthvað röngu, sko. Já, borg og ferillin, sko. Nei, en það hefur alveg sínt sig að það þarf alveg smá öfga eins og Ísar er bara áttu þarna. Já, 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 þetta endur alltaf í einhverju bara... Þetta fer alltaf, er ekki öfga, sko. Eins og þetta, ef stelpa opinberar þú veist, því hún lenti fyrir einhverju? Já, veist, ég bara með sterkar skoðunar öllu, þess vegna er ég á Twitter, sko. En já, ég með mjög sterkar skoðunar á því, ég veist bara, já. Eins og nú sé maður samtláttúrulega fólk er alltaf eitthvað svona aðalega sé þetta eldra liðir, eitthvað svona, þú veist, hrædd við, the cancel culture, já, eitthvað svona. Já. Ég sjálfur hatt þetta orð cancelled af því að þetta þýðir ekki neitt lengur, þú veist, það þýðir bara eitthvað, veist, ég get bara sagt að þú ert bara cancelled, bara ekki skýr eða eitthvað þannig, veist, ég get bara sagt það hvernig sem er og þýðir ekki lengur. Því ég bara segja, þú veist, bara, ég veit ekki hvað ákom í staðinn, en þú veist, já, já, þú veist, ég veit ekki, minnst, já. Nei, þú veist, hvað finnst þér það þegar fólk er, þú veist, eins og þetta með, þú veist, máli með auður, þú veist, þegar allir, þegar fólk er að unfollowa eða, þú veist, er það, þú veist, persónlega finnst mér það ekki vera að cancel einhverjum þegar einhver er að unfollowa. Nei, það er ekki bara, veist, það er sem bara að taka á enn platform, sko. Já. Bara sína það, þú veist, já, og sem það snýstu, já, og sína bara kannski smá afstöði, sko. Já, ummitt. En eru þið eins og þið vinindir, eru þið að taka svolítið svona talið, bara ykkar á milli, þú veist, hvernig, nú ert þú töluvist yngri en við, og ég bara svona velta fyrir mér, þú veist, út af því ég á fullt að til dæmis strákavinum og það er ekkert mikið verið að taka tali, veit ég. Þú veist, innan þeirra, veit ég. Sko... Hvernig er þetta hjá ykkur? Jú, þetta er svona, þú veist, þetta er ekkert svona djúft tal. Þetta er bara, þú veist, bara rætt og þú veist, alveg djóka oft stundum með svona, ekki svona, ekki djóka endala með svona mál, en þú veist, bara svona, stendur bara kannski svona, þetta er bara rætt, þú veist, við erum ekki 30 ára þetta. Þetta er líka kannski, ég veit ekki, kannski meira basic bara núna, þú veist. Já. Já, þetta, í gamla daga var þetta bara, veist, það var þetta miklu verra eitthvað. En hvernig er það í samt kallakleifanum? Hvernig er, þú hvernig veist? Hvernig er styrtukleifin í borga? Fyrst og fremst, það er engin styrtukleif í borga. Það er ekkert bara íþróttir? Jú, við erum alla eilsellina bara fyrir okkur sjálf. Já, það er mjög næs. Já, en það er styrtukleifin í vorklass. Svo þetta í... Þannig að eilsælinni og það er bara ég veit ekki, það er ekkert eitthvað rætt mjög mikið um eitthvað stelpur þar sko. Þetta er ekkert, slokkur talk er ógæslega mikið eitthvað svona bara og bíum þetta dæmi, finnst mér, mér finnst það sko. Ég, þú er ekki var um það allavega. Nei, það er mjög mikið sko eins og þegar ég er haga og þá bara lakum þá bara flippast sko skvetta sópa og hvort annað og þannig svona, bara, svo hvernig annað í sinni já, og... já ég var ekki í því sko en ég átti alveg vinnum að gera það sko og mér fyndi og ég hlóa alveg sko en það er beislega bara þú veist bara að hann klæði föt bara fara út
dreifa tíma sko. Mm-hmm. En þetta lockroom, ég tala það að vera svona eitthvað svona bandarist eitthvað svona. Já, hann getur alveg verið sko. Ég hérna, mér veist bara ég man allan að þegar ég var 17 þú veist, það var kannski það var svona öðruvísi eitthvað neginn bara, ég man ekki eftir vinum mínum sem var 17 sem voru eitthvað ranta á Twitterum skilur bara hætti að nauðga stelpum skilur, þetta var meira bara svona þú veist, að ég veit það ekki bara... Mér varst meira svona, það var ekki trúað þú veist, allan hana þólundum nei, það var bara svona mm-hmm. Nei, já, við erum alltaf ég veist, er þetta vinin, þú veist þið eru alveg, þú ert ekki var svona var mikið við að strákar eru að beita ofbeldi á þínum aldri og Nei, eða, þú veist, maður hefur náttúrulega bara hýrt sögu, sko, eða, þú veist, ég hef aldrei eitthvað var orðið við það, þú veist, ég er náttúrulega ekki eitthvað mikið að dörla, eða, þú veist, fari aðstæður það sem það geti gerst, þú veist, ég er ekki eitthvað mikið tjánkall, sko. Nei. En, þú veist, það sem svona flest allt gerist er alltaf á tjáminu, sko, en, nei, eða ekki, sko. Já. Mér finnst þetta eins og, já, nennir að henda tweetin á sem er núna á skjáin. Númer eitt, þannig. Þetta? Já, þú veist, hérna. Þannig er ég að... Já, þetta er átakalegt að sjá svart og hvítu hversu algeng hræstni í kringum, eru í kringum hann sendi styrk og ást til hræstnara. Já, þetta var bara eitthvað, já, já. Er hann að, þú veist, hræstni í kringum hann? Ertu þá að tala um bara, hérna, eitthvað svona, hvað sem óheðalegi... Já, alveg, ég var, sko, ég hefði bara tók hann og tvítið frá söngurunum og hvað við best að tók nokkur orðið út og... Já, þetta er það. Þetta er það, sko. Já, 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 já. Þetta er það. Þetta er það, sko. Já, og það er svona, ég hefði bara svona svissaði bara, sko. Já. Það var eða ekkert eitthvað mingi meira, sko. Nei. Ég hefði bara svona pyrraðið, þú veist, á fólk eitthvað sem var, þú veist, vissi af þessu, gerði ekki neitt og var svo eitthvað Twitter, djúl, er þetta eitthvað. Ókvæslegt eitthvað, þú veist, þegar ég vissi þessi, ég veit ókvæslega mikið af fólki sem að vissa af þessu í bransanum, eða þú veist þannig og eru svo eitthvað þú veist, bara tala um eitthvað hvernig þetta er ókvæslegt að koma með óvart sem að gerði það ekki, sko. Mér finnst þeim svona, einmitt, mér finnst alveg góð umræðan um það þegar þeir eitthvað svona kemur upp eins og ég sá þú tvítaðir einhvern tímann þar sem sagðir, þú veist, að það eru svona flestir í kringum mann frekar þögglir, þú veist, og já, þú veist Bara annað tvítjana einmitt. Já. Vinur hans eru helvítið þögglir að posta hashtag ég trúi á story dugar ekkert. Já, þú veist, eða líka bara... Emsko. Já, emsko. Það má alveg fara með þetta yfir á bara allt. Þú veist, það einhver kemur opinberlega fram og þú þekkir hana, þá allt í henni bara... Þú veist, þá segir ekki neitt, en þú ert alltaf tilbúin að segja ég trúi í story að vera einhver annar. Já, nákvæmlega. Þú veist... Já, og hérna þetta var, þarna var ég að tala um nánavinnans, þú veist já, ekki eitthvað fólki kringum hann það var bara, þú veist, það var eitthvað bombinn samtímis á meðan þú veist, allir nánavinnans vissi þetta flest, sko en það voru að bombinn á einhvern status sem alls þar bara eitthvað, ég trúi eitthvað, bla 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 Ef við spyrja hvernig myndið þú bregðast við ef að vinu þinn sem sagt, væri ásakaður að vera gerandi? Það var náttúrulega að fyrir eftir hvað hann er þú veist, ef hann var nálað mér og bara hlýna þá myndi ég náttúrulega bara að ég raunaði Nei, smá, en ég er að tala bara svona að segja bara einn af þínum bestu vinum Hvernig myndir þú bregðast við? Ég mynd bara, þú veist, loka á hann kannski bara daldi og þú veist, bara kannski ég tala við ég veit ekki, ég myndi bara kannski tala við það sem lenti í honum eða ég veit ekki hvað, bara fyrir þetta ástæðum sko, þannig að bara mismunandi hvernig sem er höndla en... myndirðu trúa því? Já, náttúrulega, þú veist, já maður verður kannski, þetta verður maður alltaf að trúa og svo, hérna einmitt að ég veit ekki bara einmitt maður kannski vill ekkert endilega sem ég skil alveg þegar besti vinir loka ekki alveg á hann nei, þú en þú veist, ef þú ert alltaf að taka opinberlega afstöðu gegn öllu opinberlega og svo allt innu lendir í það svo svissar við þegar þú þekkir hann það er smá hræstni sko. Ég myndi loka alltaf bara skýta alltaf að gera það sko, bara annars sem maður vill ekki að tengja sér við og það er bara þá loka maður bara á hann sko. Og, já, það er alveg maður, kannski,
ef maður með góð tengju á hann, þá heyrir maður í honum og kannski sveina smá yfir hann eða eitthvað, ég veit það ekki. Já, og kannski bara taka, spurja, bara hvað, spyrja, taka samtali, sko. Já, og ræði þetta bara, og svo bara ef hann ekki eitthvað standa sem hann vel, þá bara lokar á hann, bara. Já, mér það mér svolítið svona mikilvægt. Það máli tala, já, má tala við fólk, sko. Já, má tala við fólk og ef það ekki villing til þess að sjá kannski hvað það gerði eða axla ábyrgð þá nennir maður kannski ekki endilega að vera í kringum það fólk. Nei, bara alls ekki sko. Það er bara smá segis það að það bara vant, eða skilur, það bara getur ekki tekið ábyrgð á sínu þú... Nei, er, Nei, ef fólk er tilbúið til að taka ábyrgð þá auðvitað. Já, þá auðvitað. Já, þá alltaf má tala við þau. Já, þú veist, það einmitt, máli með einmitt tónlistamann en þú veist, það einmitt það sem fór svolítið svona einmitt í mig var að hann tók enga ábyrgð. Nei, það var bara ekki einu sinni bafs af ábyrgð. Nei, hann alltaf bara ræddi við hana í eitthvað og bara talaði bara við hana og bara allt í góðu bara. Bara allt í góðu, bara allt í heimil. Og svo bara allt í lagi, sko. Já. Það mest það, og ég hló alveg smá tíma, sko, mest rókslega fyndi. Nei, ég var bara svona, ég með tvítaði það sem hausinum, þessum kalli orðanum spurningamerki, ég var bara eitthvað, hvað eigi sér stað hérna? Já. Þetta alltaf skrítið mest einmitt þarna tvíti þú repostar eitthvað frá Freyju. Já, King Freyja. Það sem hún segir, þú veist, það til skammar að þungin allir að lenda þolendum og jafnöldrum þeirra út af því að Aldís Lóa tvítar úlingar með marga followers Twitter er að nýta sinn plattform en fullorðnir áhrifavaldar segja ekki orð. Halda áfram að followa umgangast ofbeldismenn. Já. Mér þetta smá svona gott input í umbrana, þú veist, þeir sem eru með plattform á samfélagsmiðlum. Er ekki smá málið að reyna að hafa einhvers konar áhrif með því? Jú, það er bara áhrifavaldur. Það er bara, veist, já, þú varst með að stoppa þannig að það varst áhrifavaldur. Það varst áhrifavaldur, já. Það var kekkja wordplay, sko. Já. Bullandi áhrifavaldur. Já, bullandi áhrifavaldur. En mér þetta smá svona, þetta smá það sem var í gangi, sko. Já, það var... Já, mér fannst þeim mjög margir fullorðnir áhrifavaldar. Já, sem voru alltaf, sem já, voru ég trúi, ég trúi, og svo bara na, Það er bara ekki neitt, Nei. Svo bara læka jafnvel afsökunarbeðinina, þess að frábæru afsökunarbeðinina. Sem að þú veist, fólk finnst alltaf gaman eitthvað, læk þýr ekki neitt, það þýðir alveg eitthvað, þú veist, það er nútíminn, það er bara þannig alveg, þú veist, allt svona hlutir þýða núna eitthvað, sko, þú veist, þetta var, þú getur ekki sagt, já, eitthvað tölvunni skiptir ekki máli, það tölvan er lífið þitt, síminn er lífið manns og, já. Við líka skipta máli eins og bara Edda sagði mig, þú veist, á sínu Twitteri þú veist, það skiptir ekki máli þú veist, læki kannski skiptir þolandanum rosalega miklu máli. Já, það er kannski erfitt að sjá og þú veist, einhvern veginn getur ekki sett í í spor. Nei, alls ekki. Þú veist, þolandans. Nei, nokkulega. En hérna, ertu í einhverjum vinahóp, eru allir vinir jafn svona hvað sem virkir og þú í þessar umræði? Ekki það eitthvað svona sjúklega virkir, bara, þú veist, eru bara að gera svona það sem fólk á að gera, bara hvað bara hættir að, ég veit ekki, hlusta á það eða eitthvað svona, ég veit ekki. Eftir að fá hérna klessan, eru strákunnir að klessan við eitthvað flott tvít? Já, fólki finnst það, þú veist, fólki finnst það bara gaman, þú veist, af því, ég var alveg að ræða þetta við minn, menn áður en ég byrja eitthvað tvítið með það, sko, og það var alveg rætt, sko, og þeim fannst það alveg ógæslegt, sko. En þú veist, ég ekkert eitthvað að reyna Já, þú veist, voru ekkert eitthvað að posta annað staðar, sko. Það er bara svolítið þannig... En þeir lækuð, þeir eru alltaf... Þeir lækuð? Já, sem að bara sýnir, gerir eitthvað. Já, af því að það vant, þú veist, eins og að sorglega við þetta allt saman að er kannski svona 80, ég veit ekki, við erum þetta prósent, ég er ekki með prósentur hennu, en þú veist, það er 80% kannski stelpur sem er að taka umræðuna. Já, og svo vantar stráka. Já, það er svolítið þannig að það er bara áhrifur ykkur að bara sorglegt en sorglegt að segja að þeirra strákur talar eitthvað svona það hefur bara ég veit það ekki, þú veist strákar hlusta á stráka og mjög varst einmitt mjög allan að mjög fáir fullorðnir áhrifavaldar sem einmitt á Instagram sem tók eitthvað svona almennilega já, það líka sko. Við, veist, auðvitað gerði það nokkrir en ekki nú að margir Sko, mér var mjög skemmtlur. Já, hann er náttúrulega frábær. Hann var dölugur, sko. Hann líka, hann vissi á þessu alveg lengur, eða hann vissi á þessu lengi og var ekkert eitthvað þykjast ekki við það. Hann var alveg dölugur að... Já, það var alveg margir. En Twitter er ákveðin búbla, sko. Já, það er svona... En já, svo náttúrulega þegar fjölmiðlar koma, þá var þetta ekki lengur búbla. Nei, já. Þá var þetta út um allt og það er ekki gaman, sko.
Það var bara mjög gaman sko, ógæslega gaman. Já, rosalega gaman sko. Svaka gaman. Þetta ekki alveg sammála því? Já. Nei, já, já, mismunandi sambandi fjölmiðla sko. Já, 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 ég búin að setja, ég náttúrulega get ekki haft neina gremju gegn hvert Mána sko. Hann nei, Máni, King Máni. Máni King sko. Hann var, já, hann kallaði mig, hann rósaði mig mjög vel í gær. Það? Já. Kallaði, hvað var það, skærasta Twitterstjörnuna. Já, já. Það var svo, ég dó smá inn í mig sko. Já, já. Þetta, ég hata Twitter. Mm. Ég geti þetta farið ekki, sko. Ha? Já, ég... Þetta er svona sama eins og hann Siffi, sagði. Siffi G. Já. Hann þólar þetta ekki heldur. Nei, ég þólar þetta farið ekki, af því þetta er bara svo mikið... Ég veit ekki, þetta er bara svo mikið rugl bara. En maður er samt háður í því. Ég elska Twitter. Já, mér, kannski út að þú veit ekki ókvæslega mikið að því. Já, kannski. Þú ert ekki... bara svona, já, þú veist, þú hef, já. Já, ég er ekki fuglafóriði. Ég er ekki daglega marga klukkutíma, ég er kannski svona 1 klukkutíma á dag. Já, ég er kannski svona 2-3. Já, það? Já. Já. Ég hef alveg verið lengur, sko, þú veist, ég hef alveg oft verið... Ég líka bara þegar það hitta mál, þá kannski já, líka maður lengur á þessu. Og líka í, sótt, eða, þú veist, í heima, æ, hvað heitir það, fjarnámi og atvinnulausir úlingar, þú veist, þannig byrjaði Twitter, þú veist, það var bara úlingur sem að litist, eða úlingur Twitter. Já. Bara úlingur sem að litist bara stöttum Twitter bara. Busárið þetta var bara ömulegt. Busárið hjá öllum var ömulegt. Síðast ár var bara ömulegt. Já. Já. Ég bara vorkinni svo mikið að þetta hafi verið busárið. Já. Já, það er í samryggist. Takk, takk, takk. Það var já. En öll böllin var. Já, nákvæmlega. Það er að fara að koma aftur. Já, ég sá það einmitt þá. Það er að fara að koma aftur. Það er að koma mikil... böll. Það er ógnilega mikil uppsafnaður peningur af því að við gátum ekki eitt í neitt. Og við erum bara að drita inn og bæl. Það er bara í öllum skólum. Já, ég hún og haldir eitthvað reif bæl, með helst með fróðu. Já, já, við já, erum bara... að plana núna eitthvað svaka dæmi, sko. Já, já, bara já. Please do it. Við erum að plana. En hvað, hérna, hvaðan fekkstu, þú veist, svona, af hverju brennur svona mikið fyrir þetta? Þú veist? Fyrir það á söngvaramálinu? Já, það er bara svona málum, þú veist. Ég var ekkert eitthvað ókslega mikið að tala um þetta á áður, sko. En nei, okay. Svo bara þú veist, ég þekki hennar sem að lenda í honum, sko. Já, ok. Og það er svona að byrja þetta með svo ókslega mikið. Mm-hmm. Og já, og þá byrjaði bara að spyrja fólk um sögur sem að ég vissa, þú veist, vissi þetta alveg. Mm-hmm. Svo voru líka tjásum um þetta á Twitter áður. Mm-hmm. Og já, já, já. Mm-hmm. Það er bara, ég held í alveg að þú sért eini 17 ára strákurinn sem ég veit um sem ert að tala um þetta. Eða bara svona... eitthvað fáum bara yfir bara karlmönnum sem eru virkilega að í, það eru margir á karlmönn á Twitter að tala með já, það sko það mikið, já. En það er ekki mikið að ungum, það er svona eldri menn. Já, en ég held að sé að því þeir eru ekki eldri, með plattform. Já, þeir eru með plattform. Það er, ég reyna að rítita og rítita og rítita en það virka ekki alltaf sko, viðst, eins og Ari Karl, vinnu minn há mjög, bara þú veist, brútal í þessu. Já, og Tristan flóki, annar vinur minn jafnaldra, veist, bara veist, bara, já, mikið af fólki í kringum mig sem er mjög virt á forðinu sem já, okay. Var mjög brútal, veist, ég held að sé veist, það eru margir þarna, sko ég, þetta er bara happa glapp já, þetta er bara, veist, ég veit ekki ef þeir, já, bara þeir eru að starri platlum, þá er allt gott, sko allt gott mál allir að fólu þá já, allir að fólu þá, já, nákvæmlega já, einmitt, þar, ég sá líka að þú varst hérna duglur í umræðinu með bara hérna, eða duglur í, hann var ekki það miklu umræða, það var hérna með Guðmund. Guðmund Elís. Guðmund Elís, við nokkra allra. Við nokkra tókum Kamil í viðtali fyrsta þætti. Já. Og þetta er svolítið einmitt sprakk. Fyrrandi kærstinans, já. Fyrrandi kærstinans. Já. Og svolítið svona opnast umræða á það. Já, já, já. Ég sko, ég vissi á þessu. Þú veist, bara sá, bara sjá fréttur með það. Pældi ekki því, ég var ekki á Twitter, þetta var svona ala. En svo kom alltaf vídeoð. Sem að ég held að segja með kjúa það ekki. Jú, en að sitja á. Við kannski fáum fyrst þannig að tvítið. Já. Bara að gera þetta að hún með bringið. Og tvítina, já, þannig að vídjóið. Já, hérna. Að sjá aumingja sem lemur konu hróttalega vera barinn í klessu og tróða, nei, rótaðan færir mann ótrúlega mikla gleði. Ok, eða færir ekki þetta eitthvað ótrúlega mikla gleði. Ég sé... Já. Ekki út af mækn já. Ég er bara eitthvað Svo var þarna líka sko. Já, ég hérna maður getur alveg tekið smá með fyrirvara þetta er ekki svolítið ykt þetta er mjög ykt þetta er svona 98% á tíðunum minn er bara eitthvað svona joke flip þetta er mjög ykt eitthvað já. Þú veist, ég hérna einmitt, að sjá aumingja sem lemur konur þú, okay, þú ert náttúrulega aumingja og þú bara lemur eitthvað lemur fólk já.
og vissulega við ofbeldi maður bara leysir enga vanda. Já, við leysum ekki ofbeldi með ofbeldi. Nei, alls ekki. En þegar við erum að tala um, þú veist, svona hróttalega, þú veist, ástin eða þú veist, einhvern svona elskar. Já, við horfum á myndbandið með. Já. Þetta var rosalegt, sko. Damn, sko. Það var ekta, sko. Hljóðið er best, sko, finnst mér. Mér finnst þannig að hann var eitthvað breskut úti. Já. Hann er eitthvað trying to get away. Sko. Já. Hann er svoleiðis að, en hann spyr hann eitthvað, hann spyr hann í vídjónu eitthvað. Hann rótaðist þarna. Já, hann rótaðist þann. Já. En hann spyr hann eitthvað í vídjónu eitthvað, allar að hætta eitthvað, hann eitthvað nei. Já, sko, það sem ég heyrði er að Guðmundur Elís reyndarlega með hann. Ég heldur að það hafi byrjað þannig. Að því náttúrulega, af hverju heldur að, þú veist, mjög stólið að breytið út, breskið út inn. Þetta var, ég heyrði, sko. Já, ok. Það sem ég heyrði. Já. En það voru eitthvað stelpur hana sem, hann var eitthvað að ógna. Já, það geti líka verið. Já, það var held ég þannig, út að það kom síðan eitthvað í fréttunum, hérna, og hún steig síðan opinbarlega fram stelpan og sagði að hann hefði verið eitthvað að ógna þeim og þær hefði vita hver þetta er út og því allir flestir vita hver þetta var. Bara dritaður alla frétta með það, sko. Já, og þær hérna sagði það sem dúta hérna frá honum og eitthvað og hann var lamin og engin hringd á lögregluna. Nei. Það horfði bara allir á þetta. Já. Kannski svona sjálf, sko, en þú veist. Já. Það er sem bara, mér sýnist allan að vera bara fullorðin. Það er bara fullorðin fólk að náða. Það er bara, þetta er bara á Ingolstorgi, sko, bara mikið af fólki að hérna sérlega á jamkvöldi, sko. Málið er, þú veist, ég man að hringdi enginn samt álögluna? Nei. Bara no one? No one. Ok, ég veist, ég myndi alveg hringja á lögguna, sko, þú veist. Já. Eða sjúkrabíli, kannski? Sko, ef ég hefði, þú veist, auðvitað, þegar maður sér þetta og maður kannski þekkir hann ekki, auðvitað, hefði maður hringt á lögregluna. En ég varpaði spurning á Twitter sem ég sagði, þú veist, ef þið vitið hver þetta er og hefði séð þetta, hefði þið hringt á lögregluna. Já. Bara svona, þetta var ekkert eitthvað ég var ekkert að segja hérna, þú veist, ég hefði ekki gert það. Þetta var bara meira svona, þú veist, ef þú þekki Kamilu, ef þú veist hvað hann gerði, bara búin að gera margoft. Það er náttúrulega, já. Þú er búin að eyðilega líf, svo margra stelpna. Já, nokkulega. Að maður er smá bara svona, heyrðu. Nei, bara, við erum bara svona bæ. Bara bless. Já, en þú veist, svo er náttúrulega bara, svo er náttúrulega. En ég veit, þú veist, ég er að reyna svona að setja mig í þessa stöð. Ég er plæjandi að það tvíti eitthvað ný, eitthvað þannig. En þú veist, ég veit ekki, ég hef kannski ekki ringt af því ég myndi halda kannski einhver annar myndi ringja. Já. Það myndi bara geta bara eitthvað bíbaður. Takka svona félagslegt leti á þetta. Já, bara svona, takka smá, já, letin. Já. En, þú veist, ég veit það ekki. Svo er maður eitthvað, þú veist, auðvitað líður manni bara ekkert, þú veist, betur að hann sé eitthvað lamin út af það heldur nei. Eitthvað, ekkert það sem hún vill heldur nei, og eitthvað. Nei, alls ekki, sko, en það er bara. En þetta er bara svona, þú veist, ef þú ert að lemja aðra og nöðga. Já, þá var áttu skilið að vera lamin líka. Já, já, bara svona kannski taste of his own medicine, sko. Já. Eða, veist, þannig væp. En samt emma er bara eitthvað svona. Ég hugsa allan að mér, þú veist, þetta er ekki að fara að gera hana betri manni, sko. Nei, alls ekki, sko. Nei. Þetta er ekki að fara að gera þetta gott, sko. En númer, finnst mér númer 1-3 er að þetta er ekki að fara að gera hann. Nei, eða Kamilu. Eða Kamilu betri einstaklingur. Nei, eða, þú veist, já. En sko, fyrsta lagi er hann búinn að setja inn í áður. Já. Hann er búinn að, það er búinn að reyna að setja hann inn einhverstaðar. Hann vill ekki læra, hann vill ekki gera betur, hann heldur áfram að gera, brjóta af sér. Já, hann er samt að fara aftur inn. Já, hann er að fara aftur inn núna. Já. Þú veist, maður er bara svona. Þú veist, þú varst að binda niður kærustina þína, nöðgunni og lemjana. Já. Já, en þú veist, þá ertu beislega bara að byggja um þetta, sko, að vera lamin, sko. Þá er þetta bara svolítið svona. Þetta er bara, þannig virkar heiminu, þú veist, þú ert bara að vera lamin. En þannig er einhvern góðu vinkill sem maður getur líka pælt í, þú veist, hann greinlega á ennþá einhverja vini. Já. Hún hef séð þá TikTok og eitthvað annað. Já, já. Þú veist, þetta er ekkert það sem líka sem vorum að mæla um svona cancel culture. Já. Þú veist, bara að láta jarða hann og hann rotni þar. Nei, hann er ekki bara að skilja hann eftir, sko, þú veist, að reyna að hjálpa honum. Já, að reyna að hjálpa honum, en þú veist, hann heldur sem bara áfram. Já, þá. Minnst það, ég veit ekki, þetta er bara. Sko, það má, þú veist, það má alveg kýla hann, sko, ég finnst það alltaf, þú veist, minnst það megi alveg einhver breytið fokkunum upp, sko. Já, þú veist, það sem ég finnst allan að ef Kamilla væri,
hún er vinkona mín, ég myndi aldrei í lífi mínu vera vinkona hans. Þú veist, ég myndi aldrei einu sinni hugsa það. Nei, nei, nákvæmlega. Þú veist, bara... Þú veist, já, mér er svona, ég veit það ekki, ég er bara, skrýti eitthvað hann stutt inni, var hann í fangelsi? Já, hann var í fangelsi og... Hún var dæmdur í eitt ár, satt inn í sex. Já, svona, já. Sex mánuði, já, bara ekki neitt, sko. Út af það fyrsti, þú veist, og þau voru ekki í sambúð. Nei. Þannig ef þú veist ekki skráður í sambúð, þá er þetta ekki... Þá telst því með. Nei, þú veist ekki ofbeldi í nánu sambandi og þá færðu minni dóm. Og já, þetta bara flókið, þetta bara ég fæ hausur hvað að ræða þetta, sko. Já, náttúrulega, já. En hvað er svona... planið með, þú veist, öllum þessum svona deil eða svona sem skoðunum þínum á Twitter, þú veist, hvað viltu Það var raun ekkert bara plan sko, en þú veist, það er sent kallmennskan var eitthvað bell í mér og menn að fá mig til þess að tuna og ég, þú veist, allar að reyna að hitta Frábært. Já, já, ég ætla að reyna að hitta þá, en bara svona svo bara að vinna, ég er að vinna í sumar Hvað er Ég er að vinna þess að í félagsmiðstæðinni frosta, eða í tjörninni, Okay. Bara að sjá um 10-12 ára námskeið. Og það bara svona, tók smá þér. Og, en já, veist, ég veit ekki, ég er ekki eins og viss hvað það langar að gera. Okay. Að því, veist, jú, með, veist, í stedalegin, veist, mér langar ekki að gera það, kannski í lífinu mínu, að vera eitthvað í þessu. Og bara að því, kannski, mér langar að vinna með eitthvað annað, þú veist, eða tímanum mínu eitthvað annað, þú veist, þótt ég minn alveg Það var þetta gerð... kannski áhámál Já, áhámál sko Gekki áhámál Þetta er náttúrulega, þetta er alveg, þú veist, þetta er svo mikið áriði Já, þetta er bara náttúrulega, já, mikið áriði Þú veist, ég man að þú varst ógst að duglur að tvíta þarna þegar allt verið gangi og svo man ég að tvíta þær líka bara eitthvað svona, þú veist, ég bara get ekki meir Eða þú veist, þú varst bara eitthvað, ég er bara eitthvað þreyttur á þessu Ég bara hana, stund, bara það var kannski, mikið á upplýsingum, ég bara nefndi ekki að pæla í þeim öllum, sko en Varstu skikkar í svo pásur, eða? Skikkar í svo pásur, nei, ég var ekki skikkar í svo pásur það var bara Hlýttu þá að vera smá þreyttur eða varstu að fara að taka svo pásur? Já, já, ég var bara hlæðilega bara að fara að sofa, sko bara þegar bara fór í pásur, sko en, þú veist, já En hvað er svona planið, þú veist ef ég má spyrja Ég vissi ekki hvað ég vildi gera þegar ég var 17 og samt. Hvað langar er að gera? Bara svona almennt, bara. Já. Bara, veit, ég er í kaupningarð í Borgó. Já, næs. Nice. Bara kannski súsast eitthvað þar í kring. Bara hana, já. En þú ert, hérna, þú mátt ekkert fara nýr í bæ, það? Eða þú veist, þú mátt ekki, jú, mátt fara nýr í bæ. Já, ég mátt þú... Það er 21, eða ekki? Ég var 21, jú, en það er náttúrulega, það er annað sem ég títa þeim, náttúrulega, gerðu skilir ekki, en ég, já, sem já, ég... Hvernig gerir maður þetta náttúrulega? Not... Afsöki, við ætla útskýra fyrir mig, hvað hann... Á, já, útskýra, á ég expósa er... nokkra úlninga. Já, það eru Aukuskiptinni. Ég múna engin dyr að vera sér að horfa. Nei, ekki, bara ef við erum að horfa skipti yfir eitthvað annað. Og það er svo að sko, í fréttina Snorra Másonar eða Másonar, já, þá talar man að það væri bara eitthvað svona Photoshop. Það væri bara með mynd og Photoshop bara. En í alvegurinu er þetta þú færð bara eru þið með þetta í símanum? Þú færð bara þannig, bara ókvæðlega Er þetta fá? Það er bara að fá þannig, bara með gerðu aldri og bara setjum við mynd og það virkar bara þannig. Hver er að gera það? En... Ég veit ekki það, ég hef aldrei eitthvað pælt í þess að neitt þannig, ég hef bara séð þetta í símunni á vinum mínum. Það sem... er ekki að gera það svona? Jú, þetta er svona. Þetta er svona? Þú ítir það bara á þannig iPhone og þú tekur aukuskýrtin og það er greinilega bara eitthvað búin að búa til annað svona. Já, þú, já, ég... Afsaki bara Apple, hvernig er þetta að hakka þetta? Ég held að það að vita, sko, þegar við erum að títa þessi, Þetta er gert svo flugmi. Já, hann er kannski að gera þetta. Já, ég held að Davíð sé að gera þetta. Davíð, ég löggan á leiðinni. Nei, það er... Það er bara, já, þú veist, allir úlingar veit þetta, held ég. Ég til flesta úlingar veit þetta, sem eru, þú veist, fara út úr húsi, svona, veit þetta. En ég held að fullanum fættu ekki alveg hvað voru að menna. Það er Snorri Másson sagði þetta var eitthvað svona mynd, tekið ekki henni mynduslufarit. En þetta er bara sem að skráði eins sem flugmi. Ná, sem að lítur þessu já, þetta er mjög sniðið en hvernig er hægt samt getur maður séð ef þetta er fake
Nei. Nei, maður getur ekki séð. Nei, þú veist, eða jú, ef þú stoppar á löggunni, þá getur ekki sýnt. Og það er barcode, já. Já, hann getur skannað. Já, hann getur skannað. Og þá er dýraverðin sem mætti með svoleiðis. Það getur bara vel verið, það alltaf, já. Það gæti gæst hvernig sem er. Ég segi mér mæli mig, ég nenni ekki að vera í bænum með fullt að einhverjum sko 2005 átunum nei. Hann að hliðina mig sko. Nei, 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 nákvæmlega. Kanski ekki lítið úr já. Manni. Nei, 04, ég 04, já, 04. Okay, okay. En það er sko já, það er því sé sko, ég búin að röka þetta við smá vinn minn, hann Egil Speil sem að vinna með mér í tönni. Mm. Að ég alltaf að tala um já, hann geggja þar, hann æðislegur, sjátt á Egil Speil. Og það er þegar ég sé svona stóri á svona klúbum bara ná frá fullunum það var þekki svona annarkvært andlitana inni af því þetta eru bara 17 ára dúttar þetta eru allt 17 ára dúttar þetta eru allt 17, 18, þú veist, 03, 02 ég finnst að ég þarf að fara að passa mig já, þið, allir þarf að passa sig, sko þú gæti endað í svakalegu dæmi að þú ert annað, sko maður ekki fara enda í einhverjum sleik við eitthvað 04 mótil ég ætla alls ekki að vera að nefna á hvaða klúbum fólk gerir og það getur orðið leiðlegt en þú veist, þetta, ég bara sé þetta á öllum klúbum þú veist, bara lætum við þá hún í fyrir bæ en þú veist, hvaða klúb, ertu ekki tala bara 203 eða? Ég sé þetta bara öllum klúbum bæjarins Davi, hvar vorum við fyrir þrjóma líka? Já svona mögulega, en þú veist, ég sé þetta líka bara hann að breykja nálega, sko já veist, kannski, blípa, ég nenni ekki að enda ykkur ég nenni ekki að fá, hvað heitir hann? Anna George, nei Já. Skywalker. Já, Skywalker á preginu. En hann er meistari. Hann er meistari, já. Já, hann algjör kóngur. Hann hleypir inn sko. Hleypir hann mér inn. Já, já, já. Okay, okay. Þú ert hultur. Já. Drullu saman til aðra. Já. Það er náttúrulega svaka vik í gangi núna þar sko, afmælisvikan. Hæ, það? Já, það er 80 ára afmæli held ég. Preginns. Já, og það er líka núna. Preginns. Preginns. The preg. Okay. Yeah, the preg. Stick, yes. Já, það er, já, það er eitthvað, já. Okay. En, okay. Já, en þú veist, bara úlningar eru allstar á klubum, sko já. Ef úlningar langar að djama þá fara þær það sem ég vilja djama og saman hvað það eru alltaf verið þenni, held ég Ert þú ekkert mikið að djama nú? Nei, eða þú veist Drekkur ekki? Jú, jú Mamma ekki hlusta Nei, jú, jú Ég drekk en þú veist, bara snak Bara hóflega? Mér finnst gaman að kannski, spila Monopoly með völdum vinum og bara kannski setra þá Já, bara spila kvöld, sló í gegnum COVID, sko. Það er alltaf enni, sko. Já, ég bara, þetta hættum veist, næstu að vera vinkonur. Já, yfir Monopoly. Já, ég var alveg öskra. Ekki Monopoly, nei. Nei, nei, bara spilum. Já, bara resistance og eitthvað, ertu ekki verið að spila það? Hefur spilað það? Það er svo varum við. Nei. Nei, kansi, þú ert ennþá í Monopoly, bara. Já, bara peningar, sko. Já, peningar. Bring it. Já, og, nei, ég, já, þú veist, ég fer í partíu að vinu mínu alltaf. Veist, ég annars hata ég partí, ég get ekki partí sko. Getur ekki mikið á fólki kannski? Jú, ég get mikið á fólki, mér skaman á tónleikum þú veist, til dæmis, en ég bara get ekki mikið á fólki í einhverju Svona random partí? Já, nei, þú veist, líka þú veist, ef ég þekki, ef það er ekki náun vinur minn sem að halda, eða þú veist, erum verður alltaf með mér, þá mæti ég ekki af því mér finnst það bara ekki spennandi Mér finnst Nei, bara Það finnst þetta aldrei gaman, ég veit ekki Já. Það er líka brá Þetta er bara svona eitt lélur hátalur í hotni bara veist, að blasta ykkur tónlist og svo bara krakka bara veist, vera vandræli, það er allir ógislega vandræli Nei, ekki alltaf nei. En alls ekki, veist, ég var alveg séð snöppur alveg svakalegum partíum Það er líka ekki búið almennlega ísin Nei, þannig að COVID bara lama COVID, allt sko, Já, lamaði ykkur öll Já, það er náttúrulega, já, jammið var smá kjánulegt á mínum, sérstælega núna, þess vegna er ég ekki svona já, ekki, já. Guðmundalundur Hvað er það? Já, hvað er þið þar að drekka? Það endaði einhverju smá, það var nefndafélag MS held Heru voru þið sem gerir skóareldin eða? Nei. Guðmundalundur, hvað er fjöndan það? Guðmundalundur, það er, já, nákvæmlega sem ég fekk þegar ég fekk tjámið sem var mjög satt að mæta þá mér að þetta er bara svona í Kópavogi, bara eitthvað svona almenning skarður bara sem eitthvað öskjuhlíðin eða eitthvað já, mjög svipað, sko já, það er frisbeególfum að lætið, sko já, voru eitthvað svona hittast þar og jamma já, bara svona ekki COVID-friendly dæmi, sko, alls ekki já, brota lög já, brota lögin, sko okay. Það má náttúrulega ekki drekka í hann já, við mynd vörpum Guðmundurlund bara hérna upp á skjáin hérna, þetta mín hann er skálin Já, eru það að drekka þarna? Oh my god. Nei, þetta er ekki einhvern veginn að set svona dæmi. Þetta var, svona, þetta var alveg hátt í 500 krakkar, sko. Það? Já, það og var... bara sandbox í miðuna og bara... Já, nákvæmlega sandbox í miðuna og bara blasta, sko. Bara let's go. Já. Ok. Og... Já, þetta er segna kannski ástæðan að hverju COVID er búið að vera í fokin 2 ár.
Nei. Þetta var mjög svona last resort. Þetta var aldrei gert áður sko. Hvernig var aldrei kannski í þessu? Henda þessi vera kvenna. Danst, já. Já, manstu ekki eftir svona ungum krökkum sem náttúrulega krakkarnir í Danmörku byrja að drekka bara 14 ára. Já, já. Þá eru það alltaf í svona skálum með bjór að drekka bara... Já, þetta er svona... þetta var alls ekki fyrir COVID, sko. Nei, það var, okay. Þá voru þið bara að fara að klúppa og halda partí, sko. Eða, sko, ef ég væri eitthvað í Guðmundarlundi og sagði eitthvað fólk drekki sem kofa, ég held að þetta var eitthvað útígangs. Já, ég er ógst ánum með ykkur, þetta er ekki alveg ánum með ykkur en ég er rosa ánum með ykkur. Þetta var, veist, ég vissi, ég, sko, þegar ég fekk þetta DM, þá ég heldur að væri búin að 15 krakkar, ég vissi ekki hvað Guðmundarlundi væri, ég heldur að væri eitthvað svona hús, bara eitthvað hús, skemmtilegt, bara eitthvað partí. Sjóbústæði bara. Já, bara, já, jafnvel, bara svona einhver svona, sem nefndafélagur með nefndafélags bústæði, og nei, svo mætti hann að það bara skrilljum bílar svo bara segja bara svona 500 krakka og ég bara, á já, ok, þetta var gaman ég ætla bara að finna fólki sem ég talaði þetta en það var gaman, ég var ekki að drekka það, sko ekki en máttu drekka löglega? Nei, það er 18 held ég það máttu vera fyrir ríki fyrir þau, okkur? Hver, bara, viltu nafn og allt, sko? ég vil sjá passan hans eða, þú veist, eitthvað svona mamma og pappi nei, Ætla sé hægt að nota passan til þess að fara í ríkið. Já, það er. Þú getur alveg gert það. Hann er notaður. Svo bara borgar með kortinu sem veit ekki. Bara Apple Pay bara. Apple Pay. Já. Allt í sama síma. Þú veist. Það er ekkert ID á kortinu, sko. Nei. Já, mér er hægt bara flug með. Geti ég fengið svona flug með að fara einhvert? Já, líklega. Kannski fyllt í vélinni. Já, líklega. En En hvernig er þetta ekki eitthvað smá basl að fara að jamma? Ertu ekki að redda einhverjum í ríkið og eitthvað svona? Ekki, þú ert komin í metta og sko, þá er þetta allt meld, sko. Nei, þetta er allt, allt bara... plana, sko. Það er einn að fara í ríkið, eitt foreldri kannski að kvöta bara 20 ára vinn, sko. Það er í læna. Bara það er bara 20 ára vinn og bara... Jóngan slætir í DM, sjá eitthvað. 500 krónur, kannski, eitthvað. Þú ert með nóg af kontentu núna gegnum Twitter. Já. Siffi bara fara í ríkið. Jú, Siffi er alltaf að fara í ríkið, hann virkur að fara í ríkið fyrir unga krakka, sko. Nei, hann er alls ekki, sko. Alls ekki, ég ætla ekki að nefna hann nöfn, sko, fyrir krakka sem að fara í ríkið. Líka vastinni byrjuð bara að við ætlum ekki að nefna hann nöfn. Líka þú ógislega fyndi. Svo bara sinni ekki að fara í ríkið fyrir úlíka. Ógislega fyndi út að Siffi sem lenda harkalega í því, sko, á forsíðum tíu. Hann var með einhvern, sko, hvað var eitthvað, ISIS-fáninn og mynda honum og svo í fyrra dag. Fyrra dag var eitthvað Íslandsbanki að henda kveðjón gegnum búmerang. Ég endaði líka á tíu fíkjær, á mjög gaman. Já, var það gaman? Á mjög gaman. Það var mánusnæður sem þannig að skærasta stjarna Twitters. Ert þú að búmerang? Er ég að búmerang? Já. Nei, ég var alveg til í það, sko. Já, en hvað, þú veist? Hvað eru til að vera búmerang? Ég myndi alveg þykja það, sko. Ég, það? Samt, þú veist, það var alltaf einn aðlar sem er smá sess, sko. Já, Ég er alveg til pening, sko. Já, hvað myndir rukka kveðju? Kveðja frá hjónbarna? Ég myndi ekki rukka 500 skallið svo Geir Ólafs. Ég myndi ekki rukka... Það er reynda rosalegt. Já, ég held að sé, maður langar bara ekki að gera það. Bara hendur mér eitthvað svona stjarnfræðilega hóa upp það. Líka bara af hverju ætti ég að vilja afmæliskveði frá honum? Geir Ólafs. Já, hann king, sko. Þetta Geir Ólafs, sko. Trúbadur landsins, sko. Já. Ég frekar bara fer til Bali fyrir 500, sko. Já, hann er bara eitthvað trolla. Já, þetta er bara, þú veist, hann vissi þetta fór í fjölmiðla. Hann er, hann fekk, veitni, þú veist, hann fekk aðtillina, sko. Og, en, þú veist, ég myndi ekki að segja tökka á það eitthvað. Tökka á, þú veist, það er, þú veist, 5K, það er svona ammælisdag. Þú myndi kannski eða því ammælisdag, 2K er svona, það er alveg svona, þá bara getur bombað inn. Bara að blessa þær. Bara bombað inn vennar, þú veist, ég myndi alveg að henda, ég myndi segja hvað sem er fyrir 2000 skall. Þú voru komið vefjagikt í hana. Ég myndi segja hvað sem er fyrir 2000 skall. Nei, ekki hvað sem er, ég myndi svona, ég myndi alveg segja ammæliskveður og alltaf ekki að tekja shoutout. En sko, 30 skall er fokki mikið. Já, 30 skall er alltaf mikið. Fólk verðlega sig 30.000. Já, það er svona, já, 30 skall er svona að mæta með eitthvað fyndi í ammæli, sko, eða þú veist, kontið í ammæli. Nú er það? Nei, þetta er bara, það er hann bara yfir höfuð. Hvað er þetta marga mínútur? Ég myndi kannski eða 30 skall fyrir vin minn, náminn vin minn, í þetta, ef hún er ógæslega mikil mjúkis og náttandi. Já. Þá myndi maður alltaf að gera það. En við erum að tala fólki sem er að inn á er, þú veist, að rukka 15 skall og þetta er bara einhver Jón, þú veist, Baldursson, bara einhver. Já, þú veist, og svo er kannski einhver, sem einhver ógeðaslega frægur í Bandaríkjunum var eitthvað, þú veist. Já, 10 skall. Já, eða bara 75 skall, sem er svona, kannski svona staðarverðið sem er oft með
eitthvað ógeðslega frægan hana bara svona Þeir eru sikka beintin sem það. Já. Svona A-lister. Mm-hmm. Þeir rukka bara svona 75 þúsund kall. Mm-hmm. Sem er alveg 10 sinnum hærra eða miklu hærra en hinir. Mm-hmm. En þú veist á svona skala svona kanskje mismunandi ef við förum eftir skalanum. Mm-hmm. Þá það ógeðslega lágt með þau. Hverjir fara þarna inn á Boomerang samt? Þú veist bara þú veist þeir sem að stofna Boomerang eru bara þekktu þetta lið sko. Hvaða ef þú mætti velja einn þarna? Ég sverði, ég myndi velja Mr. Her Elite Lifestyle. Mr. How Elite Lifestyle, já. Hver það? Hver í fokkanum með það? Já. 12 er smá brandi, sko. Af því það brandi dúttar. Hvernig voru að tala hver hvað? Bara eitthvað random liða þinn á. Já. Þú veist, hulug dagsum skemmtilegur. En, já, hver þetta? Nei! Herðu, hann á TikTok? Já. Já, það hann. Ég veit ekki hvað það sant. Nei, en 12, þú veist, þetta hvað brandi. Hvað er það? Það er stuðningslið. Íslenska landslið. Íslenska Já, fá þá alla. Já. Það er endur alveg verð. Það er skemmtilega. Það er pep. Það er, findi, það er content. Það veist, mér er alveg saman með eitthvað. Sér að það er alltaf hægt að fara henni sí og. Fjölnir Þorgeir, sér eitthvað þarna. Já. Vá, hvað minnst fyndi að. Mér langar eitthvað í einhverja svona dutta. Mér langar eitthvað í einhverja dutta gælu sem að. Svona. Heru, síðan væri, sko, þegar Davíð ammali, þá teki Ástís rán, bara, já. Já, en það er smá random hérna liðan inn á en kannski bara skemmtilegt. Já, það er mjög random liðan inn á. En þú veist, Hulig Dagsson, ég skil það svo sem. Já, Hulig Dagsson. Hann er geggjaður sko. Hvað kostar hann? 10 held ég. Já. Þú ert alveg búin að tjekka á. Já, maður ferði hann ávart virkulega Twitter og fórst hann fyrir content sko. Já. 15. Það er ekki hræðilegt. Nei. Ég myndi segja góðan brandari líka með. Já, en sko Hugleikur er líka bara alveg máli verleika sig þannig, skilur. Já, hann er mjög frægur sko. En fólk má náttúrulega verleika sig eins og það vill sko. Já, já, svo er það. En þetta er bara svona, þú veist, vinnan sem fyrir, ég sko, ok, hvaða Íslendingur er að fá, er það mikið áreiti hjá þér á þau að rukka 30 skall fyrir kveðju? Þú veist, mér finnst þess að það sé bara þátt að fá 100 kveði bara beiðnir í inboxið þitt. Nei, það er. Og bara, ég hef ekki undan, hérna, borgiði mér fyrir þetta. Já, stór efa að, þú veist, allir þannig er að fá eitthvað meira en. Tvær. Já, þú veist, kannski á mánuði. Já. Þú veist. Sveppi kannski gæti verið já, að fá. Sveppi, hann mjög vinsælust, hann alltaf bara nafnið, sko. En, þú veist, ok, Heimir Karls, minnst hann ekki hér. En ég myndi aldrei eitthvað, þannig ekki eitthvað sem ég myndi að fá kveðið frá hendilega og eða pening í no offense, Heimir. Já. En, emitt, sko, veit þetta er svona, emitt, svona, en sko. En, þú veist, af hverju ekki líka að vera einn á þessu, þú veist, af hverju, hvað já. Er því? En svona talað verleginguna, þá skil, ef það væri bara 3,500, okay, verið öll hann inn á. Já. 30 skall. Já, það er smá yfirdrifið, sko. Hvað kostar ekki G? Richard Piana. Það er ekki 15 skall eða. Hann kostar ekki ekkert. Nei. Nei, en já, þú veist. Hann er sumafrí. Já, hann er sumafrí. Með já, þetta er, en sko, máli með Boomerang, ég elska alveg sko konceptið, er sniðugt. Já, já algjörlega, heyrðu, hann kostar 15. Já. 15. Fólk getur verið rólegt núna heima á sig, hann kostar 15. En mér finnst bara smá, sko, þetta er ódýrt. Já, já, þetta er alltaf dýrt, sko, 300 manns og þú veist hvað frægur þar, þá verður þetta eitthvað spes, sko. Það til að vita hvort þetta sé að ganga, sko. Já, þetta er 100% að ganga. Já, ég meina, þú veist, Egil Plötur kom með helviti dýra fæslu daginn, bara í gær. Já. Með sér fá Íslandsbanka, sko. Íslandsbanki, hvað? Mér finnst það geggja, það var svo fyndið, sko. Já, en hvað allir hafi borgað mikið fyrir þetta? Ha. Hvað var þetta með Íslandsbanka? Svo Tiffi bara eitthvað takkaði. Já, hann var alltaf að tala um eitthvað hann tapa pening í veðmáli eitthvað svona kontekst kannski svo segist vanta pening í fyrir kveðju á Boomerang frá Agli Plötter sem að veist, þeir eru nú þegar vinir þeir eru í Twitterhortinu á brennslunni og þú veist svo þetta bara húmor bara Íslandsbanki svaraði með kveðju frá Agli Plötter Já, ok. Þannig að þeir En þú veist, ég veit ekkert hvort þeir hafi borgað allir blötir 15 skall, sko. Hann gott að finnst á. Ég tók þessi þannig að þú veist, Siffi takkaðist Íslandsbanka mér vantar lán og svo bara mynda Boomerang eins og þú veist, nenni að og ég hugsa þannig að Boomerang hefur örglega, sko, borgað Íslandsbanka fyrir að gera þetta. Já, þetta já, væri já, svona bara verið að promóta. Já, þetta bara svona góður húmor bara, ég sölu, sko. Það er það ekki bara svolítið sem þetta fugla forrið snýstum? Já, þetta er alls bara húmór, sko. Ég líti á alls bara sem húmór, sko. Mm-hmm. Og sumir gera það ekki, bara svona til þeirra sem að er að horfa á títi minn og finnst ekkert fyndið sem ég segi. Þú veist, ég er alltaf að djóka oftast með þetta. En hún kannski ekki að djóka með
Nei, alls ekki hitamálin, þú veist. Ég jóka með, þú veist, ef löggan langar að banna hoppjóla á einhverjum ákveðnum tíma, þú veist. Ég jóka með það. Já, það reynda annað. Þú veist, það fyndi, en þú veist, svo ég, þú veist, segi eitthvað svona, þú veist, ég mjög kaldhæðin á forritinu og þannig að lærið að lesa kaldhæðin í gegnum texta. En svona, mér finnst að fólk hætti að lesa öll tvítið minn eins og þessi kaldhæðinni. En hvað finnst þér þetta? Ok, ég held fyrst að það var grín þetta með hopphjólinn, sko. Já. Út af því, hvað máli var þetta bara að banna hopp helgar? Já, bara þú veist, öll rámaslöp, leigu það rámaslöp. Það þetta búið að vera fáránlega mörg slýs. Já, það En sko, hvað með fólki sem það er edrú? Já, þú veist, eða líka bara saman, þá ekki Þetta banna, líka alveg, þú veist, ákveði hjálpatæki fyrir, nei, svona, kannski, ekki hjálpatæki, alls ekki hjálpatæki. En bara, kannski, ég segi mig að vart bara kona á tjáminu. Það stundum alveg spúki að labba heim, sko. Bruna á hopphjóli, þú veist. En það víst, má ekki fara á þetta drukkin? Nei, hann má ekki, en hvernig ætla að tjekka það? Þú veist, þú getur blásið að það tjekkar, sko. En mér finnst, mér þetta það bara vera þannig að þú átt bara, þú getur það bara tekið sensin á að vera sektaður, bara eins og bíll. Já, já. Þú veist, ekki vera að bamma. Það er svona, þú veist, high risk, high reward dæmi, þú veist, það er, það var stoppaður, þá bara þetta sektaður, þú veist. Mér sem var ekki prófið það. Jú, þetta er þannig. Er þetta ekki bara, þetta er ennþá bara tæki með vél sem að kera sko það alveg ja virkulega. En ég heldum svo... að missa prófið mitt. Já, ég held það líka en svo galið hérna eins og það sé ekki ógeðslega mörg bílslys þegar var fullur. Já. Aldrei hefur það verið umræðan að banna bíla. Nei. En hoppið allt í einu eitthvað. Þetta reyndar að vera að banna bíla sko í Bandaríkjunum á helgar. Já. Okay, við verðum eiginlega að tala þetta sem var að gerast. Ég elska það. Já, hana, með Morpheus. Var er hljóð á þessu? Ég kann eitthvað sem er utan að ég hef búin að horfa þetta svo oft. Þú kannski talsetur þetta. Já, þetta er, ég man ekki hvernig heitir, ég follow hann okkar að því að hann fannst að reyndi. Þetta, náttúrulega, ég grein, ég held að var eitthvað grín. Já, satt, já, ég held það líka þegar að horfa þetta í byrni. Ég horfa þetta í byrni að þetta gerist þegar bara ég sjokki, sko. Ég fann svo mikið tíma að króla þarna, sko. Já, já, hann var mjög, hann hoppandi skoppandi, sko. En, já, satt, já, talum þetta ekki að segja þér. Þetta er á Flensborg Morpheus. Nei, Flensborg Vestló, Morpheus úrslitum sem að í öllum öðrum kringustæmi var alveg huge stæmi, en það COVID þá erum bara í bláasal í Vestló annars var þetta í háskóla bíó og þá mæti, þú veist, bara mæti allir bara, en núna eru það bara Flensborgingar og Flensbyrgingar og Vestlingar sem að voru þarna en þetta er alveg hægsteig stæmi þetta eru búin að krakkanum reyða ógæstlega miklu tíma í bara til einhver lífin sinni stundum, bara í svona og Já, og já, basically, já, og þú veist, já, þetta er stórt dæmi, alltaf. Þetta er huge dæmi, sko. Já, Morpheus er... Morpheus er geðvikt. Já, ég elska Morpheus. En þú ætlar ekki að vera Morpheus fyrir borgóða? Nei, jesús, sko, ég stama svo mikið, sko, og bara, ég skil ekki hvernig skrifa bara ræður, bara á staðnum, á, þú veist, sjömyndum. Og þú veist, ég svo sem, þú veist, ég elska ekkert Morpheus. Ég horf á mikilværi kennir, því ég horf ekkert á, þú veist, hvernig nóg FB eða eitthvað þannig nema að vera í úrslitum já, nema að vera í úrslitum, þú veist, ég horf á borgarkeppnir, Vestló MR af því það er náttúrulega, það er beisli úrslitakeppnin sko. Það er alltaf talin sem svona úrslitakeppnin, af því að þetta er bara Vestló MR, það er mest hæpi í kringum það það var alltaf, einmitt þegar ég var í mennskóla þá var það bara svona það var bara, dægt brauð, það var, það var í úrslitum sko. Er það þá vídjóið? Já heyri mjög lítið. Æ, ég þarf að setja eftir. Já, þess að það er konfetti og allt, sko. Þú veist, það er, minnst það ógæslega fyndið. Þú veist, þau voru bara, þau bara unnu, þú veist. Einhverju heyrist ekki neitt? Vant að spíkara, sko. Þetta voru náttúrulega að vera með heyrnartólfið sem er. Já. Já, hana. Oh my god, þau eru svo fucking glöð. Það er einhverjum hún. Hann er að missa Þetta var bara um daginn, sko. Já, þú ert í súfum að búin í blekkt hár kikkað, sko. Og svo hann eitthvað, hann líka, hann skammaði sín ekkert. Hann var bara, hann skammaði sín rókislega mikið hana, en hann góður alltaf andliti, sko. Við einhvern veginn það. Það er líka bara enginn að fatta hvað hann var að segja, sko. Hann líka verð að fá þögn í salinn. Ég biðst innilegrar afsökunar á þessu. Eitthvað sveiktu vestlingar í bakgrunni. Mér þykir þetta ótrúlega leitt, mér líður ömurlega. Uh,
talið sig á með fleiri dómara með sér og vandarlegandi keppnina er Vestlandsskólinn. Oh my god. Nei, Vestlandsskólinn. Þú hefur ekki séð. Nei, nei. Þarna kemur hann að Baldvin Bjarki dóttinn. Já. Þetta var smá yfirdrifið, sko, þetta var overreaction. En afsaki, ha? Já. Hver gerir svona? Sko, að ég útskýra af hverju þetta gerðist. Já. Að Flensborg fekk fleiri stig, 22 fleiri stigum, þetta voru eitthvað, þetta svona oft í svona 1000 stig eitthvað sem fólk fær, svona 1400 eitthvað, og þau eru með 22 stig fleiri, en það eru 5 dómarar, og þrír að mun sammála um að það er alltaf það sem ég fekk frá í einhver svona morfísgrúpu, þar með króla, og það sem voru þrír dómarar voru sammála vestla á unnið, og en tveir af Flensborgarunni en hann las sko hver fyrir fleiri stig þannig að hann vissi ekki alveg hvað náttu það heima en svo, það skipti maður hvað dómarinn halda já. En ekki stíin já. En það er svo skrýti líka já, mér fannst það líka fyrst en svo en það hlýtur að vera eitthvað stig sem hver dómari já, það er náttúrulega, þú veist, þá geta einn dómari fokkaði upp öllu það getur náttúrulega hinum meginn líka en þá, þú veist hann geti bara ekki gefa einulega engin stig og þá bara er já. Mitt. Já, þetta er mjög flóki ég ekki alveg búin að lesa mig til að mynda en eigum við hérna, eigum við eitthvað að ræða þetta? Ræða þetta oh my god, þetta er svo ógeðslega fyndið já. Þetta er sko, minnst það ógeðslega fyndið líka sko. Ég minnst það bara ennþá fyndið því ég veit ekki hvað er í gangi er maður að grínast eða ég veit hann er að grínast, þetta er svona pappahúmor kannski En er þetta, finnst hann með það fyndi, er hann reyna að sjokkara? Nei, ég held að sé ekki reyna að sjokkara, sko. Nei, ég held að sé bara, hún finnst þetta ógæslega að fyndi. Ég held að hún finnst þetta ógæslega gaman að þessu. Og þú veist, hann líka, þú veist, virðing að hann svona, finnst þetta bara fyndi og bara hann er stoltur af því. Það minnst það ógæslega kúl. En þetta er bara, þetta vídeo er svo bara vont að sjá, sko. Það er svona glæðir Já, þetta Það bara svona fann eitthvað TikTok-sound og bara leiklíka það. Þú veist það, gera andlit. Það er þess að hann leiklíka að babba. Mér finnst það svo steikt. Oh my god, það sem ég stelja vestu við að hann er að leika badn og hann er að horfa svona... Já, hann er svona horfa svona dungur, svona fullaði maður. Ef hann væri barn, þá væri að, þetta er svona, myndið drepa mig á nóttinni. Já, þú veist, mér finnst það sem við alveg æðislegur. Þetta breyti einhverju hvað mér fannst, bara æðislegur eftir þetta. En þú veist, mista svo bara þetta er svo óhugnanlegt myndband sko mista svo svona getur þig. Þetta var svona ég hélt. Já. Hann er fyndnari þetta. Já, hann er fyndnari þetta. Já, betur. Já, já. En kannski var þetta pointið. Já, kannski var þetta bara. Að vera eitthvað bara svona ógeðslega. Núna með ógeðslega marga followers á TikTok til dæmis, hann er bara þetta virka ekki nálega. Stundum það maður bara gera sér fíbli þessa draga til. En þú gera sér fíbli mér þetta bara óþægilegt. Já, segi ég, segi ég. Ónöfða. Já, ég hef oft gert með að fíbla á rutinu, sko. Þá, já. Hvenær? Bara oft þess að það gera talið, sko. Bara hann að, neðu veist ekki eitthvað svona eitthvað fíbli, bara hann að segja að fara hann að hluti, sko. Fólk alveg úti, fyrst að hluti í höll. Farðu, þú veist, þú tvíta kannski og farðu svona, það leggur sjáma niður og farðu svona, Nei, þú veist, ég bara mjög virkur að eða tvítum ykkur síðan. Já, eða mörgum tvítum, sko, bara því ég vil ekki hafa temlunum minni. En ertu að fá mikið hate? Já og nei, þú veist, jú, þú veist, ég fæ svona green hate, bara svona fann eitthvað bara tjúst lúð eftir eitthvað svona þannig, sem að ég bara fyndi, sko, ég kallta þið bara, en ég alveg fengið bara haters, bara, ég hef einu sinni, ég var einu svona ástæðum okkur, ég mætti ekki partí einu sinni, eða þannig, ég mætti eitthvað partí eftir langa bið, bara, ég hef sko búin að unmjúta því einhver, gæla bara í, bara þú veist, vel farin bara, og var bara eitthvað hrauna yfir mig bara auðvitað pyrruði líka bara og með það þú veist þú var svona, já, ég ætla ekki að það mæti partí eitthvað mikið lengur, í smá tíma en þú veist, það var svona það, ég held að það var svona real hit en hún er núna að fólaða mig, sko eftir söngur að máli, sko já, ok en, hver myndi hún hata þig? Að því ég tvítast aldrei of mikið, sko og stundum fara, þú veist, þóttum sér ekki að followa mig þá poppar oft bara tæmum mínu af því ég fæði stundum bara mikið að læk, sko Fólk samt, í alvegurinni, ef maður er með mikið af áhorfum, þá myndu alltaf, þá Já, myndu alltaf haters eru alltaf, sko Já, og þau myndu alltaf fjölga því starri hópur sem fylgja þér, sko En það er bara ógst að fyndi hvað fer svo ógeðslega mikið töðnar fólki ef maður er virkur Já, já, sko
ég minna virku núna. Mm. Veist, ég var ó, veist, ég með núna 8000 tweet en ég 89 sem af því veist, þannig að þau voru bara 100 manns inn á inn á úlinga Twitter þá voru bara 100 bara öll eitthva tweet þúst þá eru bara með svona ógnilega langa þræði bara af okkur bara spamma tweetum út af það skiptir okkur ekkert eitthvað máli hvað með mörg tweets það skiptir okkur ekkert eitthvað máli en þú veist núna skiptir ekki lengur máli má gera mikið af tweets er það máli ha það ekki jafn cool sko ja okay ratio to followers er ekki nóg eitthvað gott dæmi já, já það máli ja máli sko ég þarf ekki að fara að skoða mitt ég veit ekkert hvað hrjóta mínu sko nei veist, já ég veist það skiptir ekkert máli sko það mér alveg sama hvað gott ratio ég veit ekki bara svona Ég veit það ekki, ég hef enga hugmynd sko. Þið eru ekki með mér í þessu sko Nei, nei, nei mér, er ekki viss, mér er alls sama sko já, ég, viss, Mér er bara svona já, já. Veit, Ég var sko að byrja á Twitter bara 2011 og var mjög vir já, já, Svo bara, datti úr gyrnum bara 2015 já, já. Og ég var svolítið erfitt með að koma aftur tilbaka sko. Já, já, já Það mun örgulega gerst saman með mér sko bara svona, Mér er það gaman sko Já, já, já Já, já þú er nýbyrjuð Já, nýbyrðið. En það er alltaf gaman að geta tjásengstar á nýju miðli. Já, líka bara já, skemmtileg mið. Ég sá þennan, já, bara áður og gerði þér hann. Já. Það er alltaf gaman. En þú ert ekki að láta heitar hann að hafa áhrif á þig? Nei, nei, þú veist, mér alveg sama hver svona average Joe út í bæ sem ég þekki ekki. Já, já. Þú veist, alveg sama hvað einhver með average Joe, þú veist, finnst um mig, sko. Þú veist, ég bara láta sig einhver frægur því mér alveg sama, ég pyrra frægt fólk mér alveg sama það sko og að því, þú veist, minn hugsanáttir sem kannski aldrei tregur hugsanáttir það svona leðlur, svona þegar ég verið fullorðin mér alveg sama þess að pyrra einhvern fullorðin að því hann verið bara einhver gamal skarfur þegar ég verið fullorðin skarfur, þessi gottar eða bara, svona, þú veist, irrelevant, ég hati þetta veist, hann bara hefur, mun ekkert hafa áhrif á mig, þú veist, í framtíðinni að vera eitthvað pirran sem sautir hann krakki sko. Og fólk gleymir stöfi sko. Já, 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 við hefum alveg séð það margir, maður er ekkit cancelled eins og þú sagði nei, maður, já, nákvæmlega já. Nei. En það er alltaf ef maður segir ekki neitt og gerir ekki neitt þá fær maður þetta ekkit nei, nei, þá fær maður ekkit heitt sko. Bara heldur ekki eftir þá fær maður ekki heitt já. En maður fær líka ekki ást sko, sama tíma sko. Það er mitt hvað er svo plani? Klára borgu, kvikmynda bara vinna örgulega og svo kannski fara í allá í kvikmyndagerð þegar það búið að saminast við KFI KFI, já, hvað það? Kvikmyndaskóla Íslands og listaskóla saminast ég held að það sé saminast, ég mjög viss og frábært bara gaman í kvikmyndagerð sko. Það er rosa dýrt nám líka þú veist, í hana kvikmyndaskólan í kvikmyndaskólan, já, kannski mögulega en þessna, ef það saminast með allá í emitt þá er kannski annað dæmi en þú veist, í borgóðlega með sem er bara er með, ég held, eitt af mest fjármagnaðasti skólin á landinu eða framhaldsskólin fáum alveg hátt í 1,7 miljard á ári í veltu sem er ógeðslega mikið það er með dýrabrautir dýrt nám en þú veist, við erum með rándýratækilegu bara í svona í kvikmyndagerð og sem að er hendur okkur ógeðslega vel af því þú getur ekkert verið búast við að einhverju 16 ára lið sé eitthvað að mæta bara með einhverja rándýra myndarar nei, já, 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 mitt Já, já. Já. Þannig að þú verður kannski bara næst í balti eða eitthvað Gæti verið Já, gæti verið Gæti verið, en veist, mér leikistörn eitthvað super spennandi Nei, sko. Nei. Svo er það Þú er bara gaman að það Já, kannski Skuðu tala við Davíð hérna Já, hæ Davíð Já En já, þú veist, já, mist bara Já, mist það áhverð, sko Og þú veist, já, mikið af frendfólki sem að er í þessu Bara svolítið allt í ættinni, kannski Að vera í svona, já, mist líka bara íslenski listæmurinn geggjar Bara allt eitthvað við hann Það er það Já, mistum bara, já. Klála. Herru, við sjáumst á fuglafóruðinni. Fuglafóruðinni, já, sjáumst það. Og hvað byrjuðu, hvað heitirðu á fuglafóruðinni? Ég heiti Jón Bjarni 14, eða Jón Bjarni svo palistinn fáni bara. Já, og, já. Fólk getur fólaðið fyrir góða bandir á já, góð, Real Savage mikið, Já, mikið að kalta henni og þannig sko. Já. Og mikið að tvítum líka. Mikið að tvítum, já. Og já, Klála. Bara takk fyrir mig. Já, bara takk fyrir að koma. Gangi rúkst það vel. Takk sem leið.